السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. On va parler beaucoup de choses. Parce que même les temps des prophètes produit cette chose. Beaucoup des accusations contre les prophètes, contre les sahaba, contre les gens qui appellent les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala. Tout, il faut des accusations pour rabaisser l'honneur des gens, pour rabaisser l'honneur des gens qui appellent pour Allah subhanahu wa ta'ala. Toutes les gens qui vont travailler pour Allah subhanahu wa ta'ala sera très difficile et sera très, très, très difficile. Beaucoup de mensonges, beaucoup de montages, montages. Et les gens vont penser c'est vrai. Et les gens vont penser c'est vrai, c'est la réalité, on écoute, on a preuve, tout, tout, il faut parler. Mais ces accusations de mensonges, c'est comme film indien, c'est comme série Brésil, c'est comme série de Mexique. C'est préparation pour rabaisser toutes les gens qui vont travailler pour Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pareil pour les autres, que j'en attrape encore un rôdé par ici et je lui donne une correction, espèce de... Hayizo, wakati hama nda unu watukufu, unu ndo wakati mdru akodjuwa owanafiki no wandru wa kweli. Ndo wakati owandru wa dini wadungwa ha shari, wamenyewao, wasabotewao, wamontewao ze coups, ili wamenyewa e valeur yahawo. Ndo wakati mdru akodjuwa owanafiki no wandru wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio uka, ليميز الله الخبيث من الطيب. Ili Mwenyezi Mungu yadjo utsudja, yadjo utsudja owema no wayi. Ndo wakati wako Mwenyezi Mungu ye utsudja, yadjuwe owanafiki, yadjuwe no wandru wa kweli, yadjuwe walo na imani, yadjuwe no watsona imani, yadjuwe wadjo usoutenir owananyawo, no watsodjo soutenir owananyawo. Hayizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio harumwa ye Qur'an, owakati Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, owakati mdzadze hatru Aisha yakaziwa ze ndrabo, wakati mdzadze hatru Aisha yakaziwa le kunobi, yende yakaziwa ze ndrabo, basi ye Qur'ani ika udzuba yeleze uka zila ndrabo yakaziwa. Harumwa Suratu Nur, Mwenyezi Mungu hamba ukana, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. Owandru wadja na ze ndrabo izo wazipanga, ili wapvuwe sheo mdzadze hanyu Aisha, ili wasidjini mdzadze hanyu Aisha, ili wamtriye nkudi mdzadze hanyu Aisha, عصبة منكم. Wao wandru ndanyi, wao Waislamu ndanyi, wao tsi makafiri, wao Waislamu ndanyi. عصبة منكم, yo groupe harimwa nyi Waislamu. Wao Waislamu waswaliyo wafungao pvwadzima nanyi, sha ze roho zawo ngizo na nkudi. Ze roho zahawo ngizo na nkutsu. Ze roho zahawo ngizo na ushafu. Ze roho zahawo ngizo na unafiki. Wanu wakokaza wandru ze ndrabo, yo tsi ndriko ka owendji wanu Waislamu. Mwatsudjo shangaliya uka pvanu Muislamu ndiye hamba ze ndrongoo apvo izo ngizo kweli. La. Ngizo kweli dje? Pvanu Mungu hamba ukana, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. عصبة منكم. Usba. Wao, yo groupe harimwa nyi, الذين يأتون بالإفك. Wao wandru ndanyi, wao uswali pvwadzima nanyi, wao ufunga, wao ufunga tumu, wao henda hedji pvwadzima nanyi Waislamu, wao ndo wakodja na ze ndrabo wado zipanga. Henye, henye. أنتم الذين تسبون عالما يدعو الناس إلى الله. توبوا إلى الله. أنتم الذين تسبون، تفترون على الله، تفترون على الناس. Nanyi wandru mpublie wo ze publication zideyao, nganyi na madhambi madziro hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Nanyi wandru mwakubali ze accusation ndrongoo hama izo, nganyi wandru madziro. Tsena nganyi wandru wadziro, nyi wandru mwakubali ze accusation izo. Uka izo kweli ba yambwa, zo kweli. Badi zambwa zindji. Zambwa zindji, ukeza mazamu iso wandru wa dini ngwadjo kazwa ndrabo, ngazidjo pangwa, ngazidjo montewa, wandru ngwadjo fikiri zila kweli na zila ndrabo. Izo zika wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Izo zika wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Iyo nde mana ikao wakati wa Mtrume Musa, Musa, wo mtrume wa kamili Kalimullah. Wo mtrume wa kamili Kalimullah, Musa. Yaka uhadisiye na Mungu. Yaka uhadisiye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kalimullah, Musa. Karun, Wo adui wa Mwenyezi Mungu Karun, ye maadui wa Usilamu, wo ugaspiller ze mali zahawo. Wo ye ugaspiller ze mali zahawo. أعداء الله، أعداء الإسلام، يقدمون أموالهم، ينفقون أموالهم من أجل تشويه العلماء، من أجل تشويه العلماء، من أجل تشويه أهل الدين، فهم ينفقون أموالهم لتشويه أهل الدين ولتشويه ولسمعة السوء لأهل العلم. لماذا؟ لكي لا يكون هناك احترام للعلماء. Ye maadui wa Usilamu, wo utowa ze mali, wo utowa ze mali, watowa wagaspiller, walili wandru, ili wandru wamenye sheo shaho Uislamu, ili wamenye valeur yaho wandru waelezao dini ya Mwenyezi Mungu, ili wasise ntsini ye sheo shaho wandru waelezao dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karun, yavumbuliwa harimwa Qur'ani, Karun, inna Karun. Basi Karun, wo hatowa mapesa mendji, mapesa. Hapara mwanamshe bandi susu, Karun, hapara mwanamshe bandi susu, na pvo haka Isilamu. Utsi kafiri, waka Isilamu. Karun, eshelo wandru warenga ze ndrongoo, wakaza u Tariq Ramadhan, ukapvo izo ko la, na mushibe ze ndrongoo nazo nimwelezeni pvala pvasa. Uka izo ndrabo. Izo ndrabo, izo kuzipangwao, izo filmu za shihindi. Zikopangwa, zimontewa, zipibile wandru, hata wala wamba ndo Waislamu. Iya, subhanallah. Hata wohima wadozimiliya. Wohima wazimiliya, hata wala wamba Waislamu, uzikubali, uzirenga, wazikubali, wandru sote, bila, izo kweli, izo kweli, izo kweli, dahu, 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 kweli dazi. Sha zambwa ngasina hindri, djukamba dazi. Ye kudja some Qur'an. Kamtsu some Qur'an. Kamtsu shile za djirani wa Qur'an. Kamtsu one za hundre dini. Kamtsu one za hundre mitrume. Kamtsu one za hundre wandru wahe dini. Mndru amba mkubali, mkubali dazi, dazi, mwakubali, dazi. Basi, Karun harenge mwanamshe bandi, Isilamu. Hamwambiya uka ndzo uangalie harimwa ze mali zahangu, ne ze magaze zahangu. Urenge mali wandzao, gratuit. Hamba tso renge mali wandzao, tsiunika, gratuit. Renge mali wandzao, haina mali wandzao, dhahabu, mali, fedha, tsiunika, renga. Sha ngamutsaho ndrongoo ndzima basi. Emba ndrongoo ni utsahao, ngamwandzo eka Mtrume Musa hadja hahimi ho tangweni, ngwelezo ye dini, uhime, umwakwize, uka halala nawe, hauviole. Mwanamshe yarumwa, yaliwa, haliwa mapesa. Haliwa mapesa ni Karun, adui. Nde adui wa Mtrume Musa. Nde adui wa Mtrume Musa. Hadja haliwa mapesa. Haliwa. Yende ho tengweni, yende yapve Mtrume Musa sheo. Yende yamsise ntsini, yende yamsidjini, yamrende tsi hindru, yatsidjo paro ishiliwa, yatsidjo kana pouvoir, yatsidjo kana succès ya huishiliwa. Mwanamshe haliwa mapesa mendji. Mtrume Musa yende ho tengweni yende yahimi ngutowe mawaidha. Mtrume Musa, mtrume kamili. Yende yahimi ho tengweni. Hata Mwenyezi Mungu hadzubisa aya za Qur'ani haeleza ze habari izo. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Enyi wandru mwaamini Mwenyezi Mungu, mtsido taabisha, mtsido hamba mirongo ikao nde zadjiriya Mtrume Musa, djo wandru waudhi Mtrume Musa, mtsido renga makalima mada yao, mwesha Muislamu hakwizewa, hambilwa afanyadja, mtsutso zirenga mkubali uka izo kweli, mwandiso zipibile, mwe udhi wanadamu, ware dini, hama nde namna zafanyilwa Mtrume Musa, na idja iundriha uka zila ndrabo, Mtrume Musa ye mndru mtukufu, ya washeo, wa twabia ndjema, sha hatsokandza kazwa kunobi, hatsokandza atrilwa nkudi, hatsokandza amenyewa, ili yadjo urantsi zila yarewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ferme-moi.